Buen día. Ya veyetz. Astí semos una colleta chent. Imos a puyar enta lo Moncayo. Voi con chent de Magallón y Bosa. Y nada, ya tos iré recentando a ruta que imos a fer hue. Agora imos a cruzar lo puent de la Huecha. Y astí ye Morana, central eléutrica. Y agora imos a fer la primera puyada. Bueno, agora semos por o bosque. Alto baixo, 1000 metros d'altaria. Hemos puyau de Morana, imos enta l'Arnenicoa. Bueno, tos voi a mostrar una de las baixadas que había dende lo Moncayo. Bueno, continuamos baixando. Ya veyetz a velocidad que levamos.